My people, no be small thing at all. We still dey for the part 2 of Apostle Suleman and Halima Abubakar, the popular Nollywood Nigeria actress. We still dey for the matter. Una know say wey Gist Lover come out, come talk about the affair wey Apostle Suleman get with Halima Abubakar. So we dey expect for Halima to come out to come talk say, okay o, wetin Gist Lover talk, if na true or not. My people, to my greatest surprise, Halima actually came out. Halima come come out, come write up say, I go put the write up there. Make una pause and read am by una self for her social media handle. She talk say if she open her mouth and talk, say Nigeria go close. Na there Gist Lover come talk say, okay o, my sister, please open your mouth and talk. Make Nigeria close. After all, nothing even dey for the Nigeria before. Talk in Jesus' name to save more life from Apostle Suleman, my people. My people, this Apostle Suleman matter wey dey talk so, this matter don pass be careful. Gist Lover talk and read there say, why people dey wait make she dey bring news first before people come dey shook mouth for the matter? So na that part na I don't like. And anytime wey he bring news come out, people go come dey talk say na fake, na lie. He no like that thing because before he go carry news come out, she know wetin she dey talk. And she talk and read there say Apostle Suleman needs to be stopped for this thing wey dey do so. All this celebrating and women wey be say dey carry dey pay. When he put them for payroll or for he prick payroll, na wetin he write for there o. No be say na me talk am o, make una pause am, make una see am. He say if your sister dey go for Buwell University, he say call them to order because all the boys wey e be say dey organize women dey give Apostle Pastor Suleman, he go expose all of them one one, and not only Apostle Suleman o. Some top top pastors dey. He say those girls dey think say dem dey carry them for pressure, you know, for enjoyment and all that. Dem no dey carry them for enjoyment. Say Pastor Apostle Suleman actually dey use am for something because na this Halima own na he take know. Now, if you see that picture wey I dey flash so, wey Halima take get, no see am, I dey say e get belle. When e take belle come dey big, belle big like say she actually get belle for there. So people come begin dey answer say, you get belle, you get belle, you get belle when you go born. They say, according to Gist Lover, he say Halima no just get belle for there. So because people come dey answer Halima say he get belle, Halima come just claim tell people say yes, say she get belle. He say when the time reach wey Halima go take born, wey no born, Halima come go buy pikin, come show people say she born. Halima no born. He say na the sickness wey be say Apostle Suleman give am for e belle, na e dey go for e belle. Say they carry am go different hospital. This girl dey bleed, different different thing dey come out for belle. He say the belle of Halima, e dey go off and on. Sometimes e go big, sometimes e go small. Make una dey monitor and watch that girl. You go see am say belle dey get a season. Sometimes the belle go big, sometimes her belle go small. There's something wrong with her tummy. No be pregnancy. Okay, so that thing no be pregnancy because she don go everywhere, no cure. Now, Gist Lover come come back talk say if she begin talk wetin Apostle Suleman with his some of other top pastors dey do to girls, say if he start to dey call their name, una go sit down, una no go fit get up because the matter e too much. Now, my people, make una mark one word. Before this person come out, the whole Apostle Suleman responsible for all these small, small, small things. So, una know say there's something wrong somewhere. Na the part 2 of this video be this, so because more parts dey come out for this video. Halima don come out now, come respond, say if she talk, say Nigeria go close down. My people, una know how powerful that word is. Na the write up una dey see so about Halima. She mention it twice. And Gist Lover dey wait for am make e talk. And Gist Lover come dey beg all these girls wey be say dey hustle. Make dem take time, make dem no dey desperate, especially make dem no follow Apostle Suleman. That Apostle Suleman is using them. If dem no know now, make dem know. You know say some of them dey very desperate, but they should calm down about following Apostle Suleman, about falling victim. And this person so, He's not joking. Like, he's actually serious about Apostle Suleman. Don't come here and defend Apostle Suleman. Don't come here and judge me. I don only dey read wetin dem write come out. This battle dey for ground, and the battle never finish. Be warned, if you be girl, you dey for Nigeria, you dey do runs girl. And this is about a Buwell University wey be say dem dey for Nigeria, wey Gistlover come make sure come out so say he know the boys dem wey be say dem dey arrange girls go dey give them. He come still dey warn the girls say make dem careful, and he say if you get sister for that school, warn your sister about boys wey dey come school, come dey arrange them, go dey give all these top top pastor, especially Apostle Suleman, because na Halima own na him take know. This Halima know, as me and una dey talk so, he say Halima still dey fight for her life and he still dey battle for the sickness. Okay, and she, they say according to the news, she dey get small small koi koi for her head. E no correct. Dey get mental issue because of this her sickness. Now Apostle Suleman don stop to dey give her money because they say this girl date Apostle Suleman for complete 2 years. Yes, he date am with 2 years, with car, with buy am house, he give am money. Okay, so he say na so they take dey come. He say according to him, he say make him warn girls when he dey follow Apostle Suleman. Apostle Suleman no be ordinary person, and he no dey do that thing because he wan enjoy with una, he dey flex or he wan waste him money. He dey do those things with reason. Say he get reason why he dey do am. My people, I go leave una for here. Abeg, do me a favor. Pause that write up because I no fit explain everything wey dey for write up wey Gistlover write there. So please, wetin you go do for me? Pause it, sit down, read am out. Everything wey Gistlover talk, please pause that thing, read am out. Me for read am by yourself. Me no be say na me na dey talk am or na me dey explain am. Okay, so if you actually take your time, read am from the beginning to the end, you go understand where Gistlover is coming from. And he talk am say the matter never finish o. Say this is just the beginning because he ready to expose them twice, twice. Hey, my people, the matter na wow. So make I leave una for here. Don't forget to subscribe o. From Ada Universe TV, I go see you again for my next video, guys. Thank you and God bless. Please follow me, share the video to send guest message for Nigeria, especially those ones wey dey follow top top pastors, okay? And especially those ones wey dey follow Apostle Suleman. Say make dem be careful because see wetin don happen to their colleague. Even when their colleague no wan accept, but she know say for inside her, she dey actually dey die. And this Gistlover mention and say make una dey pray for Halima. If you like, make she dey pretend so that we no go hear one day say this girl don turn RIP. So before somebody go talk that thing, I know say this girl actually mean each of every word that she's saying. Okay, guys. So share the video, leave your comment for the comment section. From Ada Universe TV, I go see you again for my next video. Thank you, guys, and God bless. One love. Bye bye. This is me. So all I need to do when I want to make a video, I wear makeup. And you can see my hair. And this is, you can call if you want to see me properly. Just give me a little time. I'll write back. I can't type. I will write.